Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Hari ini masih guiding tamu dari mana Anda? Halo. Where are you from? New Caledonia. Caledonia. It's an island close to ke bahasa Inggris. Jadi New Caledonia ini adalah sebuah pulau terpencil dekat negara Australia. Jadi masih bagian dari dari Prancis. Hari ini kita trekking Rammang-Rammang di Kampung Berua ya. Oke. Di tengah hutan sendirian. Turn around.